Tā tātou ʻāpī poritita 46 mero te ʻāpoʻoraʻa rahi o tei haʻamana i teie tāpura faufaʻa te faʻatereraʻa a Edouard Fritch tāne, ʻa tahi nei ʻohipa tupu ai i roto i te ʻāʻai o te māʻitiraʻa hoa o te mau tāpura faufaʻa e haʻamanahia ra i Tarahoʻi, e noa atu haʻapae hoʻi tō te tāpura ʻāmui, haʻapāpū mai ra tōna peretiteni te manaʻo turu i te faʻatereraʻa a Edouard Fritch. Haʻapāpū ra Esther Parot-Cordet, Sam Teinaʻore. E ʻere i te mea ʻōhie nō te pātoʻi i te tāpura faufaʻa te faʻatereraʻa a Edouard Fritch. E faʻaiti te hau fenua e tāna mau tārahu ʻo tē piri roa i te faito 100 miriā. ʻEita atoʻa te tute e haʻamaraʻahia. E tē ʻimi atoʻa nei te hau fenua i te mau rāveʻa nō te faʻatupu i te ʻohipa. Mai te tautururaʻa i te mau taiete e ʻere nā te hau, nō te patu i te mau hōtēra e te mau nohoraʻa tōtiare. Mau ʻōpuaraʻa māuruuruhia i te taʻatoʻaraʻa. Tōna auraʻa ra ʻua tūʻatiʻati tō mātou manaʻo i niʻa i te hōʻē tāpura faufaʻa e au i te huiraʻatira, terā iho ā rā pae e te fifi noa ra i teie mahana. Nō reira tō mātou mau manaʻo i te tiʻaifaro maitaʻi, e ʻoia mau, ʻua parau te peretiteni o te pupu tāvini huiraʻatira i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻahari au e hinaʻaro e faʻaroʻo noa i tōʻu manaʻo, e tōʻu hinaʻaro, ʻua māʻiti atoʻa mātou i tā ʻoe tāpura faufaʻa. Teie rā, ʻua vai muhu noa nā mero 11 o te tāpura ʻāmui. ʻAita tō rātou manaʻo i tūʻati i te mau ʻōpuaraʻa rarahi a te hau fenua tārenahia nō te hōʻē roaraʻa 7 matahiti i te hōʻē faito 600 miriā. ʻUa faʻatae rā tōna peretiteni tōna manaʻo turu i te faʻatereraʻa a Edouard Fritch, nō te pāhono iho ā rā i te auta o te nūnaʻa. Nā teie tāpura faufaʻa e pāhono i terā auta, i turu ai mātou te rahiraʻa o te mau tuhaʻa o teie tāpura faufaʻa. Te vāhi noa i fifi ai mātou, maoti rā te parau nō teie mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. ʻAita paʻi teie mau ʻōpuaraʻa e nanea maitaʻi i roto i te tātararaʻa o te faʻatere hau. Mai te mea ʻua māʻiti nā mero e vaʻu a ʻĀtiʻa Pōrīnetia i teie tāpura faufaʻa, ʻua faʻatae tōna peretiteni tōna peʻapeʻa i niʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa nō te ʻāfata pāruru tōtiare. Tei te faito 120 miriā, e tē piʻi nei te hau fenua e rohi ʻāmui nō te faʻaiti mai i teie mau haʻamāuʻaraʻa. ʻIa rave ʻāmuihia i te ʻohipa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tae noa atu i te fare mātūtū tiʻarau, e te mau tiʻa, e te mau pue ora hoʻi ra i roto i tō tātou nei fenua. E ō roa teie māʻitiraʻa i roto i te ʻāʻai o te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻA tahi nei te taʻatoʻaraʻa o tāna mau mero e tūʻati ai nō te turu i te hōʻē tāpura faufaʻa, nō te faʻahotu ʻāmui ia Pōrīnetia. Terā hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, peretiteni nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi, Toʻofa Toʻateura ʻIriti, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa, faʻaroʻo mai i te rāveʻa tā tātou i teie pō. Toʻofa, tē māuruuru ra ʻoutou i terā tāpura faufaʻa, i te ʻohipa i ravehia mai ʻoutou i teie mahana. ʻOia, ʻaita mātou e māere ra, nō te mea, te pae rahi, tūʻatiʻati noa hoʻi rātou i roto i te tāpura ʻohipa, hou faʻahou atu, ʻua ʻite ʻoutou te ʻohipa rahi tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i rave noa mai nei, nō te mea i te matahiti maʻiri nei, ʻua vauvau atu mātou te tāpura ʻohipa nō te pae matahiti haere mai nei, ʻo tā mātou ia i rave ra tae mai i teie mahana. ʻOia mau, tē vai ra te ʻaimārōraʻa nā mua aʻe i te māʻitiraʻa i teie tāpura faufaʻa tā tātou, terā hoʻi i roto i te ʻutuāfare, faʻaʻāfaro maitaʻi, ʻia ʻāfaro maitaʻi, ʻia tae anaʻe i mua i te taime e māʻiti ai, e heʻe noa taua ʻohipa ra. Toʻofa, ʻua haere roa ʻoe i roto i tā ʻoe ʻōrero i te haʻamāuruururaʻa ia Gaston Flosse, i te mea, nāna teie nei ʻohipa, tē ravehia i teie mahana, faʻaoti atoʻahia e Edouard Fritch tāne. ʻOia, ʻeiaha e haʻamoʻe ia mātou ē, teie te metua arataʻi i te pupu tā tātou, tā mātou, Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i tae ai mātou i teie mahana i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Nō te mea, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, nō roto mai iāna e te tahi atu mau tiʻa nō mātou, ʻo tē feruri mai ē, e aha mau na te tahi mau ʻōpuaraʻa nō te pāhono i te aniraʻa i te auta a te nūnaʻa i teie mahana i muri mai i te mau matahiti hepohepo tā tātou i fārerei mai nei. Te vāhi ra e taiāhia ra ʻoutou, teie ia ʻāfata tauturu tōtiare. ʻOia, nō te mea ʻua ʻite ʻoe mai te matahiti 2008, ʻaita te hau metua e tauturu faʻahou nei i te ʻāfata RST tā tātou. Nō te mea ʻua tae-roa-hia e te faito 3 miria 500 tā rātou tauturu. E mai taua matahiti ra e tae mai i teie mahana, ʻaita te hau metua e pāhono mai ra. Tē nā ʻō ra mātou, i roto i teie ʻāpoʻoraʻa Toʻofa, i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa nō te matahiti mua nō te pae o te ʻaihuʻarāʻau e nō Pōrīnetia Farāni, ʻaita paʻi i puta mai. Tē nā ʻō atoʻa ra mātou ē, te tītauraʻa, tūtavaraʻa tā te peretiteni Edouard Fritch, i pīhaʻi iho i te peretiteni o te hau metua nei, ʻaore rā, e te tahi atu mau tiʻa, nō te tāmata i te ani ʻa hiʻo mai. Mai te peu ē, e tāpae hoʻi e pāhonohia mai, māuruuru ia. Terā, i roto i teie ʻōpuaraʻa tāpura faufaʻa nō te matahiti e haere mai nei, i hōroʻahia mai e te hau metua, ʻaita i roto. Nō reira, tē tiʻaturi ra mātou ē, te pēnei, te tahi atu rāveʻa, tā mātou ia e hinaʻaro. E aha te tahi atu rāveʻa? Te tahi atu rāveʻa, ʻia nā ʻō mai te hau fenua, te hau metua ē, ʻaita paʻi i puta i roto i te tāpura faufaʻa, terā rā, e nehenehe tā mātou e tauturu ia ʻoutou i roto i te tahi atu faufaʻa tā mātou e nehenehe e ʻiriti mai. Tā mātou e tiʻaturi ra, terā rā, tē haʻapāpū faʻahou ra vau, e te toʻofa atoʻa i pīhaʻi iho i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻaita roa atu i puta mai nō te matahiti haere mai nei. Tē haʻapāpū ra hoʻi te peretiteni Édouard Fritch ē, e ʻōfau hoʻi, e hoʻi mai hoʻi te hau nui i niʻa iho i tāna tāreni. Tā mātou ia e hinaʻaro ra, tā mātou e hinaʻaro ra, teie nei rā, tē parau faʻahou atu ra vau, ʻaita i puta i niʻa i terā tāpura, tā rātou i vauvau mai. Pēnei ē, tē vai ra te tahi atu rāveʻa, tā mātou ia e tīaʻi ra. Tō faʻaueraʻa hopeʻa roa, ʻua ʻāfaro tō ʻoutou peʻapeʻa, ʻoutou i te faʻatereraʻa Fritch? Tei hea peʻapeʻa? Nō te mea i roto i te hōʻē ʻutuāfare, tē vai ra te metua, tē vai ra te mau tamariʻi, taua parau, e maitaʻi atoʻa hoʻi taua parau, ʻia ʻore, e riro te peʻapeʻa e rahi roa ai. Nō te mea hoʻi ē, ʻua mātau mātou i te taua parau, ʻinā ʻoe e vai ra mai, ʻaita e fifi ra rātou, ʻaita, ʻua ʻite ʻoutou i teie mahana, ʻua hōʻē mātou nō te māʻiti i te tāpura faufaʻa nō te fenua, a te pae rahi, Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Toʻofa, māuruuru maitaʻi i te taeraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru ā, faʻaitoito ā.